Good morning, friends. Aji ekta dukh laga kotha ase. Kali sam phale 4:30 eneka jui lagise Rio Colony te. Etia moi Rio Colony te ahi kena ase. Apni piche te sai ase, duita compound tu pura juli kena ase. Aro keneka julise moi khan sai libo ekbar. Apni sai ase, etu pura jui lagi kena pura juli jaise. To ekjon dada ase, yate tai la bhai thake yate. To keneka julise ekbar tai logote ekbar hudi sabo. Dada, apni la naam tu ki ase na? Anamuddin ase. Anamuddin na? To apni la ghor julise na dada la, kun la ghor? Nai, dangor dada la ghor ase. Dangor dada la ghor ase na? Acha, etu kiman baje julise na? Mohan bi thik jaga te toh thakia nai, hoilebi hunia toh 3 baje adha, 4 baje eneka time te. Oh, acha, acha, acha. Acha, apni kobo paribo kiman ta ghor julise total milai kena? Yate toh family etu side te toh pasta chaita toh thake. Acha. Etu boundary toh etu nai, etu side te bi thakibo na. Oh, acha, acha. Etu building tu bi jai. Hisab kurile toh olop bishi hobo. Acha, acha. Etu yate toh sure pasta chaita toh thakibo. Pasta chaita nishina ghor julise. Acha, yate cylinder kiman ta blast hoise? Cylinder toh kobo napare pura. Acha. Manu la ghor te thakise cylinder toh. Acha. Cylinder toh ulabo para nai, manu bi thakia nai, sob bosti jai. Acha, sob bosti jai kena ase. Aji kali toh Christmas laga time ase, bosti te jai jaise bishi manu. Aro kiba bachabole parise na para nai? Para nai, sob toh yate juli na ase, eku ulabo napare. Eku bi ulabo para nai na? Acha, kunba manu jokhom hoise na hoa nai? Nai, manu toh jokhom hoa nai, manu thakia nai. Thaka nai na etu time te? Acha. Aru fire brigade tu jaldi aise na ne late hoise olop? Nai, etu toh ahi jaise, ahi jaise. Kiman jaldi parise, ahi jaise. Jaldi aise na? Acha, acha, thik ase. Kunu jokhom hoa nai na aji? Acha, thik ase. Thank you.